Kristoni achama shalorigai didiye dishi chini jaw to lukurong nong Christmas ni chibai tai pai fly ya hamjak maya farok chung shuriwo kaitor chini jaw to nangkok marong no chung no chubrin hang thung Sinbo kaisa ungko tongo boundary tongo a boundary cross khalme angka ang ani je kendro khlaimani a bisini bumung saune a bisin bisingo buchuk tongka terata motha faun nungkha angka terata nimorongno ang nong thani ani je chukmani nong thani yaphana hanoi agin chini bisinno jak o program te kisa sakang khlajan tongmoni haipano chino bisikatalno nam thongmarong ni bagnai bibino bijin bagai sung tesa jora na lai nyai kaham ka khlaimang komu angka Bada kana ungi tong khani bagai phat ke khalangai ma pa jaika aun bagai go nongni thani na karsano kokre hepno omonong thang ang ani kuno omahai motive kre je nongdon theke advantage manani amahai kuno kre ani bakhau phaikya ang noromno je sukti kaisa supanan muchungkha angka ang omahai keno babina kha jate kaisa jinis no joto jagan nangnai jat amahai ke Engke tinang rogo jodi sujog mangkang kangke angtebo norok bai kok salajai nongni thani apurke nongni view naino makhalene nongro tamo nang nongro bum haike nang bahake tubai man abo haike salajai ang tinang rogo jodi sujog mangkang ke angtebo subanai engke norok ano phandudi pujusarudi oma haike khalai thangnani muchungo engka asunglung siteng jotono advance Christmas hambai ani yapanyo no yasana hani phaiban bagai hambai jotono khulumbai gitar rok bang manung mani tai khatung rok koite gitar rok baka hai ka khatung ba bodolong baka ini jotono kule advance Christmas ni hambai Merry Christmas ni upolokhe ani MDC phandai ini ani 26 ta bisini jotono phaibe ko total bebagai 26 ta bisini charge ni no ang gitar kaisa ka bagai tongo Christmas ni upolokhe ini fungo nukhana norok jeng bisaramgono Paris ni je borok ani amche kalanyai 13 ta bisi bongna ajaga baka go ba hagen tini omotabuk lati sara bisio or botabuk te 7 ta charge ni কর্মকর্তা রংনো বাগি রহকা আবন লগে লগিনো দে জারামায়া বড় বড় নগো ফাই প্লাং থাঙ্গ বেকা অবাইকা আনি টার্গেট দङ 160 টা চার্জ দङ আনি আমসাयो বংনো বড় কাছে কাছে রনানি গা তিন অর আবন লগে লগে খতম মুক্তি সাবাক জাকা বাবাগৈ অর লাতিয়া সরানি 400 ফ্যামিলি ন খতম ছেটা ছেটাকা বাগি রহজাকা মছিনি নিউ ইয়ার ni tei Christmas ni bongno singkaisa amnagi gift bumani engka hapen oro phaimanjaka chini 17 golaga tini MLA Manav Devarma engka omo hakeno blanket engka sing omo hake baglia je nangnai nogo thangnai sing tuni rijaka omo hakeno buskango lukorongno panjai advance Merry Christmas tei tiring happy tiring tei English New Year ni 2026 nimbo agam shubesha ebong অভিনন্দন ইয়াফারো hingga tabuk konjai Maharaj ni je naharmani chini tipra sarokno bahike mukti renai sing khamcha tongnai Maharaj ni kok khnaunai buni kabang ma borok rok phainai phemolo gunga nuo khundu kanya karinai Maharaj je samani khnalai buskangwa gui thanglai no chini next generation nong tahamni bagai next generation je phainai rongni better ungkoni bagai nai tahamni bagai nai sing Maharaj ni kokno khnan thanglai no khnai dongno hne aglu kurokno Kajau hanya norokno Merry Christmas.